Доброго времени суток, уважаемые зрители. Название заголовки в данном видео написано на чеченском языке, поэтому это является знаком того, что перевода на русский язык в данном видео не будет. Видео рассчитано только на чеченскую аудиторию, поэтому заранее приношу свои извинения. И поставим работу так, что если в названии видео надпись именно на русском языке, то в любом случае будет или на русском это видео, или будет перевод в этом видео. Ну, а там, где написано на чеченском заголовок, тогда это значит, что видео на чеченском, в принципе, если вы чеченский не знаете, нет необходимости открывать данное видео. Потому что есть у меня много проектов. Даймохк онлайн, это значит Родина онлайн. Родина по-чеченски это Даймохк. И по большому счету это чеченский канал. Но ввиду того, что разные люди из разных других регионов обращаются с просьбой сделать перевод, поэтому мы приводим перевод по большей части. Но есть видео, которые рассчитаны именно на нашу аудиторию, именно чеченскую. Вот это одно из таких видео. Так что прошу прощения, перевода в данном случае не будет. Ассаламу алейкум, лараме махкой. Шуна массарна ца хаахь, дукха нахана хеза хир ду, Шуипов Хьасан бохуш цхьана кӀантах лаьцна гӀуллакх. Иза 6-7 шо хьалха оцу Беларусехь цхьа хӀума хиллера вай, оцу Европе дӀабоьлхуш болу цхьа доьзал, цхьа нохчий наха, цара хьуьлла цхьана границехь декъабохур бу шаьш аьлла, цхьа ле бина, цхьа теш-пехк бина цара, цигахь цхьа бандиташ, в общем, гӀело йинера вай нахана. ЧӀогӀа гӀело йинера, етта а йиттинера, хьийза а бинера, ахча хӀума дӀа а йоккхуш хӀума динера. ТӀаккха иштта и хӀума хилли хаза хаа ма хиънехь, больницехь, иштта нах Ӏохкуш болуш царна тӀе а кхаьчча, и хӀун ду, мила ду хьажа а хьаьжна, и Хьасан бохуш цхьа кӀант а и нах лаха араваьллера. И ара а ваьлла, и нах леха а лехха, кара а бина цунна. ТӀаккха ша цхьа шегахь ахча а хӀума а долуш, шегахь цхьа деши хӀума а долуш санна кеп йина, ша цига дехьавала гӀертара аьлла, и цхьа хаам бина, оцу нахаца царна связаться а дина, именно оцу нахана, вай нохчашна гӀело йинчаьрца царна, цаьрца связаться а дина, цаьрга ша дехьаваккха аьлла, и уже хӀокхунна теш-бехк бан гӀоьртинчехь, в общем, вай нахана динарг дӀадекъахь цо, ма-дарра дийцича. Просто цара заявление яздина, хӀара чу воьллина, и вайначарна динарг доказать ца дан делла, хӀокхунна заявление дина, хӀокхунна хӀара чу волла аьтту хиллакх церан дуй. ТӀаккха масийтта шо чохь даьккхина оцу кӀанта, 6-7 шо, 6 шо сов хан яьккхина цо чохь. ТӀаккха Делан къинхетамца, дукха хан йоццуш dalaza.com, оцу Instagram страница тӀехь цунах лаьцна и сообщение яздинчу хенахь, делахь, мичахь ву те российский цхьана регионе перевести вина баха, мичахь ву лаха а леха, цхьайга вай агӀор, мелла а цхьацца хӀуманна ницкъ кхочура, цунна гӀо дан хьовсур дара-кх чӀогӀа, яхь йолчу кӀанта варе аьлла леха дуьйр делча, иза хӀокху вай Чернокозовехь хилла, вай долчу вай цӀахь. ТӀаккха цунна тӀекхача гӀерташ, иштта дагӀа а дахана оцу Чернокозовера, оцу нах, оцу болх беш болу администрацера нах, цаьрца цхьаьна иштта цхьа къамел дина, цигахь мероприятие йийр яра аьлла, оцу чу а дахана, оцу нисса кхана марха лоцу аьлла де дара-кх, тхо цига кхаьчча май баттахь. И Хьасан гира тхуна иштта цигахь чохь бохкуш кхин а нах а гира тхуна, тхайца молла а вигнера оха, цигахь иштта цхьа хьехам бу бохуш цхьа хӀума а лелийна, юха Хьасанниг а диста а хилар. ТӀаккха тхайн агӀор цунна иштта цхьа гӀо дийр долуш а, мелла а, цхьа удон, цхьа накъосталла дийр долуш болх дӀаболийнера оха. Ну, тӀаккха Хьасана ша иштта и удо тӀекхача гӀерташ цхьа къахьоьгуш иштта лелаш вара ша. Ша дика волуш, дика гӀуллакх хуьлуш ду, шен кеста аравала декхар ду, гӀо ца оьшу шена, баркалла аьлла. Иштта хӀума динера, хӀинца Делан къинхетамца царна хӀинца на днях и кӀант араваьлла, цундела и араваьлла ша аьлла, связи а ваьллера. ХӀинца иза гайта а гойтуш, и араваьллий хоуьйтуш, цуьнца цхьа короткий дӀаяздина интервью яра, и интервью гойтур ю-кх шуна. Дала мукъ лахь. Дала яхь йолу кӀантий вай, шен ийман долуш, шен къам дезаш мел верг, дикачу хӀуманна тӀехь массеран Дала аьтту бойла, кӀентарий, мехкарий массо а Дала аьтту бойла шу. ХӀинца хӀара видео ю-кх шуна, хьовсур ду-кх шу шайн лахь. Это на русском или на чеченском? Ну, почему? Да, на русском, не буду читать. Ассаламу алейкум. вежарий, йижарий, махкахой. Тахана 3-гӀа октябрь ду, 2017-гӀа шо ду. ТӀаккха вайна тӀаьххьара заманахь, особенно вуьйцуш интернет чохь дукха хеза хир ду-кх. ХӀара цхьа чувоьллина цхьа кӀант вара вай, хӀуьлла Белоруссехь. Цхьа вайнех цхьа семьянаш цхьа гӀийла йиний, цхьа тешнабехк биний, цхьа нах бара, эрмало бара уьш, цхьа отряд. Иштта и нах лаца а лаьцна, тӀаьхьа а кхиъна, цара динарг, царна юха мара а доккхуш, цхьа кӀант вара вай. Цигахь цара юха жалоба а яздина, чувоьллина вара и кӀант Белоруссехь. ХӀинца цхьа хан зама яьлча в Россию перевести винера. ТӀаккха хӀокхо шорта хан чекх а яьлла, чохь а эттинера хӀокхо. Ну, цӀахь а хӀинца, УДО хилла ара а ваьлла хӀара, Шуипов Хьасан бохуш ву, шуна цхьаболчарна вуьйш хир, дукхахболчарна вуьйш хир ву, дуьйцуш хезна а хир ву. ТӀаккха цара кӀант Делан къинхетамца УДО хилла ара а ваьлла, и цӀоккха цхьаьна ду вай, тӀаккха шен вист хир ву-кх. Ассаламу алейкум. Салам ашу. Ой, за сегодня уже две недели, как освободился. Цундела Дала лекхойш, Ӏийса садонца динера уьш. Массанна реза хила сагаттарна, доӀанаш динчарна, бусалба йижаршна, вежаршна. У меня всё нормально, алхьамдулиллах. Здоровье, шайх, всё хорошо, дома всё тоже очень хорошо. Дела реза хила массанна сагаттинчунна, кто там поддерживал финансовой дружбе, чисто даже в словах, доӀанаш динчарна, Дела реза хила, у меня всё нормально. Да, дика хир ду, иншаллах. Хьасан, дӀалаца, Руслан, ву вай доттагӀа, тахана Европехь ву и, цундела цхьаьна вац вай царна. Да, с Русланом я один раз уже созванивался, ша Бельгехь ву бахара цо. Доккха салам-маршалла ду Руслане, цу чохь мел ву вайна, вашца. Дела реза хила массанна сагаттарна. Хьо волчу цига чу даьхкинчу хенахь, дуй, Руслан чӀогӀа ша волуш, ма волуш бохуш, санна кхечу. Он взял из фотографии себе, вырезал свою. Да, Нела, Руслан, Ӏийса, са вукху Ӏуьйсур, Дела реза хила шу массанна. Вайра цхьа хӀума ала вара, массаьрга. Самое главное, наша сила в единстве, вай цхьа барт хилчахьана. АллахӀа дика лело вай, чохь бохуш бу сан йижарий, вежарий бу вай дуккха, но, алхьамдулиллах, ледар бохуш бац, всё хорошо. Я осенний момент цхьа вошло, как говорится, распространилось, но я хочу сказать, со сан стол дӀавелча ца лур болу кӀентий бу вай, это не по словам, а чисто то, что я видел. Ци Россия, Белоруссия, кхуза вай цӀахь чохь бохуш, вон дика боьрша кӀентий бу вай, Дала ийша хӀума бойла кхуьнан массанна. Шун Дела реза хила. Хьасан, кхидӀа хӀун дагахь ву хьо? Делахь, со Дала мукъ лахь, хӀинца мамашца цхьа итт даьккхина, я уже, как говорю, две недели как освободился. Цхьацца кехашца вопрос решить, ну, хочу поехать, жима ваша волчу дӀавала, иншаллах. Мича? Это Нижневартовск. Нижневартовск. Да, это удобство и истияльча. Ясно. Дика. Понимаешь, ишти пока. Эзар балех. Дела реза хила, Дела реза хила. Дела шен дуьхьа дойла, массара дийлина. Руслан приезжал, говорит, да, Ӏийса веана, там посидели, пообщались, со вукху, дика хьовсуш шуна, ошибочно поддержка дика вукху хилар сан. Было, самое главное, очень приятно. Я тот раз, как Ӏийса говорил, там нужда не было, но само слово, само действие, то, что там переживали, то, что кто-то хотел помочь, это было очень приятно, Дела реза хила. И хотя я никогда в жизни не сомневался в чём-то, но это мне как-то зарядило, короче, позитивно. Хьасан, даже Ӏедалера нах барон, короче, он Да. Сагаттош бара уьш, ну, люди везде, как говорится. Администрация, ну, нормально у нас там. Ну, да. Я понял. Вай кхузахь дерг арахь санна дац, дац? Да не, у нас нормально, да, я всегда говорю, это не зона, а как санаторий, вот. Вовшах кхеташ ду, самое главное. Чохь волуш вала, арахь вала, вот цхьа нохчи ду. Я это не понимаю, самое главное, нормально, а вовшах кхеташ ду, ца кхеташ дацара, иншаллах. То, что было в Беларуси, это уже отдельно, как говорится, там касалось религии и чести, достоинства нохчий, поэтому там было труднее. А здесь это всё понимают, осознают, поэтому никаких проблем не создавалось. Я думаю, более чем достаточно. Да, вот я думаю, что да.